Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Туннэ тодон-валанлэн нуналэз. Алнаш ёросысь Сям-Какси но Кузили гуртъёсын кык полэс праздник. Отысь пиналъёс выль дышетскон арез выль школаын кутскизы. Пичи Пурга ёросысь 500 пала покчиос туннэ нырысетӥ классэ мынӥзы. Школа гырлы ёросысь вань дышетсконниосын жингыртӥз. Кыӵе малпанъёссы пиналъёслэн но кыӵе ужпумъёс азязы пукто дышетӥсьёс. Тазалыко улонэн эшъяськыны усто. Сарапулын ортчиз тазалыкез утёнлы сӥзем форум. Ужрадэ пыриськизы элькунысь эмъяськонниосысь ӧнерчиос, тазалыкез утён удысъя элькун кивалтӥсьёс. Та но мукет иворъёс сярысь табере рос-прос. Тӧдьы бантъёс, чиборъё сяська керттэтъёс, пальпотӥсь нылпи ымныръёс но чингылилэн жингрес куараез. Таӵе 1-тӥ куарусёнлэн тодметъёсыз. Элькунысь 168 сюрслэсь уно пиналъёс гужем каникулъёс бере туннэ парта сьӧры пуксизы. Кутскиз вылез дышетскон ар. 19300 пиналъёс понна туннэ чингыли нырысетӥзэ жингыртӥз. Ортчем арен ӵошатыса, нырысетӥ классэ мынӥсьёслэн лыдзы 2000-лы йылӥз. Ижкарын парта сьӧры нырысьсэ пуксизы 7100 нылпиос. Нырысетӥ уроксы вордскем шаердэ тодон но сое гажан ужпумъёслы сӥзьыса ортчиз. Алнаш ёросысь Сям-Какси но Кузили гуртъёсын туннэ кык полэс праздник. Выль дышетскон ар отын выль школаын кутскиз. Дышетсконниез ёдано-усьтонэ вуылӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со пусйиз: выль школа нылпиослы тодон-валан басьтыны, устолыксэс азинтыны котыр ласянь дась. Туннэ шумпотон нунал нылпиослэн но анай-атайёслэн но. Тросэз гурт калык ӧз ик оске школа выльдӥськемлы, ӧз ик малпалэ выль юрт таӵе чебер, югыт но туала луоз шуыса. Выль чебер здание, классъёссы чылкытэсь, югытэсь. Малпасько, нылпиосмы но шумпотыса дышетскозы, умой дышетскозы. Ми но, анай-атайёс, туж шумпотӥськомы выль школалы. Вужезлы дышетсконнилы туэ 75 ар тырмысал ни. Кӧня ке жаль потэ ке но, вуж юрт улон воштӥське, пиналъёсты дышетыны со уг ни тупа. Милемлы со, конечно, туж дуно, мусо вал, яратӥськом вал ми со школамес, но со туж вал ни вуж, зор но кот но вия вал ини, кезьыт вал со школамы. И таӵе югытэсь классъёсыз но ӧй вал, куке ми та школае пыримы, ми выжыкылэ вуим кожамы. Туж чебересь классъёсмы, туж чебер залмы. Гуртоос табере карын кадь чебер, шулдыр школае ветлозы. Азьло туалетэз но урамын вал, сиськонниын но шуг-секытъёс кылдылӥзы. Спортзалзы воксё но ӧй вал, ялан кырын физкультурая урокъёс ортчылӥзы. Туэысен нош спортзал ӝытъёсы но ужалоз гурт калык понна. Вань коллективмы шумпотэ та школа усьтӥськемлы, шумпотэ гурт калык, шумпотэ молодёжь. Али ик соос юало ни, ӝытъёсы спортзал ужалоз-а, уз-а. Раз школа усьтэмын гурт калыклы, ми озьы ик шуиськом, школа усьтэмын луоз ӝытъёсы но. Сям-Какси школае нылпи сад но пыре, туэ отчы 30 покчиос ветлозы. Дышетскыны лыкто 44 пиналъёс, ньылез соос пӧлысь нырысетӥ классэ мынӥзы. Дышетӥсьёслэн чакланъёссыя, вуоно аре ни дышетскыны куать кузя вуозы, бӧрысь сизьым. Нылпи сад но школа но буш уз улэ, верало дышетӥсьёс. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь 500 пала покчиос туннэ нырысетӥзэ классэ, школае мынӥзы. Школа гырлы ёросысь вань дышетсконниосын жингыртӥз. Кыӵе малпанъёссы пиналъёслэн но кыӵе ужпумъёс азязы пукто дышетӥсьёс, тодӥз Надежда Николаева. Вазь ӵукна ик анаеныз ӵош Тимофей Кондратьев школае вамыштэ. Табере со нырысетӥ классын дышетскись. Та нуналлы Кондратьевъёс рос-прос дасяськизы. Мынам умой мылкыды, мынам потэ мынэм первый классэ. Мынам школаын потэ дышетскем. Пластилинъёсын хоть мар лэсьтэм. Туж шумпотӥсько, со быдӟа будэтӥм ни пимес шуыса. Тани нырысетӥ классэ мыным, малпаськом, витьёс гинэ вайылоз, милемлы шумпотыса гинэ возёз шуыса. Дасяським ми туж кема, мынэммы туж потэ ини. Туэ Баграш-Бигра школаысь нырысетӥ классэ 18 пиналъёс вуизы. Нош оглом татын 200 пала дышетскисьёс тодон-валан басьтозы. Пиналъёслы тодон-валан сётыны тыршом, тодон-валан басьтозы, экзаменъёссэс умой сётозы. Тани туэ 11-тӥ классэз быдтэмъёсмы милям ваньмыз пыризы вылӥ дышетскон заведениосы. Первый «Б», учитель Абрамова Анна Александровна. Пӧсь кичабонъёсын пумитазы Пичи Пургалась нырысетӥ классэ вуэм покчиосты но. Соослэн ваньмыз азьпалан на. Тодон-валан дуннее нырысетӥ вамышъёссэс соос ӝуась синъёсын но пальпотӥсь ымныръёсын лэсьто. Нош таосыз бадӟым классъёсысь пиналъёс. Соос понна нырысетӥ куарусён дышетсконазы валтӥсь арлэн кутсконэз. После девятого мон кошкисько, поступать тӥсько, мынам потэ парикмахере, ну или учительница по хореографии. Соин ик умой дышетскыны, экзаменъёсмес тоже умой кулэ гожтыны. Школа вальслэн крезьгурез, сюлэмез бугыртӥсь кырӟанъёс но нырысетӥ гырлылэн куараез. Пичи Пурга дышетскисьёс понна туннэ ӟичкыланъёс но дэмланъёс чузъяськизы. Нош дышетӥсьёс выль арлы пуктэм ужпумъёссы сярысь мадизы. Выль кужымен шутэтскем бере, озьы ведь, гужем бере лыктӥм тани ужаны. Нырысез ик ужпум удмурт кылъя дышетско бере, пиналъёслэсь удмурт кылэз дышетыны мылкыдзэс азинтон. Удмурт кылэз дышетонэз муромытыса, мылкыд пыӵатыса дышетон, тӥни со валтӥсез ужпум. Линейка йылпумъяськем бере пиналъёс выль дышетскон арын нырысетӥ уроке шонтӥзы. Со Пичи Пурга ёрослэн историезлы сӥземын вал. Нош со азьын, валтӥсь малпанъёссы сярысь шыпытэн вераса, инбаме шаръёсты лэзизы. Раз, два, три! Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын 2,5 сюрс полицейскойёс югдурез утё. Соос служба но, дышетсконниос но соос дорын нуись сюресъёс вылын. Выль дышетскон арлэн кутсконэзлы сӥзем линейкаос азьын катрадлыкез утисьёс но кинологъёс школаосы кышкыттэмлык ласянь эскерыса ортчизы. Ваньмыз со лэсьтӥське шукрес учыръёсты алон но нылпиосты шудтэм учыръёслэсь утён вылысь. Озьы ик туннэ шаерамы кӧс закон ялэмын. Соя кудӟытӥсьсэ школаослы но нылпи садъёслы матэ интыяськем магазинъёсын гинэ ӧвӧл, мукетъёсаз но вузаны лэзьымтэ. Нош ресторанъёс, кафеос но баръёс та кат улэ уг шедё. Отысь басьтэм аракыез гинэ сьӧре поттыны уг яра. Алонъёсты тӥясьёслы штрафъёс чакламын. Тужгес пичиез 3 сюрс, бадӟымез 70 сюрс манет. «Здоровым быть здорово» — тазалыкез утёнлы сӥзем таӵе нимын форум ортчиз Сарапулын. Ужрадэ пыриськизы элькун эмъяськонниосысь, Сарапулысь ӧнерчиос, тазалыкез утён удысъя элькун кивалтӥсьёс, Кун Кенешысь депутатъёс. Форум улсын чаклам ужрадъёсы вуылӥз но ваньзэ ас вылаз эскериз Юргис Алексеев. Тазьы огкылысь ӝутскем мылкыдын кутскиз но ӧръяськиз тазалыкез утёнлы сӥзем форум. Сое радъяны Сарапул юнме быръемын ӧй вал. Татын улӥсьёс вазенгес ини возьматӥзы. Соослы та ужпум тунсыко, соос дась ужрадъёсы пыриськыны. Соин ик форуме трос калык люкаськиз. Огъя югдурен тодматскем, тодон-валанзэс будэтэм сяна, котькуд мылкыд карись адями тазалыксэ эскерыны быгатӥз. Соосын куд-огезлэн висёнъёссы но шараяськизы. Соя ини вераны луэ, форум юнме ӧз ортчы. Отзывы очень хорошие. Это прямое общение и населения с лечебными учреждениями, и возможность увидеть очень много профилактических возможностей, которые, вот, допустим, вот я прошла, я даже очень многого не знала, что у нас это можно, допустим, приобрести чисто профилактически и не только в лечебных учреждениях, а в аптеках. Форумын бадӟым саклык висъяськиз висёнъёслэсь утиськон ужпумъёслы. Валамон ини, со меӵак герӟаськемын тазалыко улонэн эшъяськонэн. Пусйыны кулэ, татын валтӥсь радын вал нылпиос. Соос пӧртэм спорт амалъёсын быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Тазалыко улонэн эшъяськонэз калыклы пыӵатон ужрадлэн одӥгез валтӥсь ужпумез. На сегодня лечение-то оплачивает в большинстве своём на 90% государство, и только расходы консолидированного бюджета Удмуртской Республики на бесплатную медицинскую помощь, бесплатную для населения, превышают 20 миллиардов рублей. Вот люди об этом должны задуматься. Ведите здоровый образ жизни, высвободятся эти деньги, мы их направим на профилактику, на развитие физической культуры, на повышение уровня и качества жизни. Ку но кыӵе упражнениос лэсьтыны кулэ таза луон понна, кӧня дыр висъяно солы нуналаз. Форумын вань та юанъёслы валэктон шедьтыны но астэ эскерыны луиз. Офисын компьютер сьӧрын пукисьёслы чаклам зарядкаез лэсьтонэ пыриськи мон но. Таӵе зарядка бере зэмзэ но мылкыд ӝутске, выль ужъёс борды кутскем потэ, урод сямъёс вуно, эшъяськем потэ тазалыко улонэн. Форум куинь люкетэн радъяське. Нырысь таӵе ик ужрад ортчиз Каракулиноын, со бӧрсьы эстафетаез басьтӥз Сарапул. Таяз толэзе тазалыко улонлы сӥзем бадӟым ужрад ортчоз Ижкарын. Тросгес калыкез кыскон вылысь сое паркын радъяны чакламын. Юргис Алексеев, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын грипплы пумит прививка пуктылонъя кампания кутскиз. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, та нуналлы Удмуртие 60 сюрслэсь ятыр доза вакцина вуттэмын ни. Отысь 28 сюрс палаез нылпиослы. Со кулэезлэсь 15 процент. 31,5 сюрсэз арлыдъемъёслы, озьы ик 15 процент мында. Ваньмыз ик та эмъюм шаерысьтымы тазалыкез утён учреждениосы люкылэмын луоз. 400 сюрслэсь ятыр адямиослы прививка дунтэк пуктӥськоз. Нимысьтыз саклык висъялозы нылпиослы. Матэктӥсь эпидсезонлы дасяськем улсын 188 сюрс пиналъёсты вакцинацие кыскозы. Озьы ик прививкаез уксё тырытэк басьтозы 220 сюрс пала арлыдъемъёс. Грипп ласянь кышкытлыко группаын тазалыкез утён, дышетон, калыклы улон-вылонын юрттэт сётон, транспорт удысъёсын тыршисьёс. 60 аресозь ортчем арлыдоос, кема кыстӥськись висёнъёсын курадӟись адямиос, нуны вайыны дасяськись нылкышноос но армие мыныны дасяськись пиос. Удмурт Тол Бабай выжыкылъёсын конкурс дасяз. Со туннэысен ялэмын. Отчы пыриськыны быгатозы ваньмыз ик мылкыд карисьёс. Выжыкылэз кык печать бамъёс вылэ тэрытоно, 14-тӥ шрифтэн гожтыса. Ужъёсты удмурт но ӟуч кылын гожтыны луоз. Текстъёсты кутозы кызьы почта пыр, озьы ик электрон амалэн. Тужгес устоосыз пырозы книга бичетэ. Вормисьёс выжыкылысь геройёслэн фестивалязы ӧтён басьтозы. Ужрад ортчоз 12-тӥ толсуре Тол Бабайлэн Шарканысь резиденцияз. Отчы пыриськозы Удмуртиысь но Россиысь выжыкыл персонажъёс. Нош конкурсэ ужъёсты кутозы 25-тӥ шуркынмонозь. Таин туннэ милям ваньмыз. Учке ӵуказе иворъёсмес. Ӟеч луэ.